El silbido. En los llanos infinitos de tierra ardiente, donde el horizonte se pierde en un mar de pastizales dorados y el viento canta lamentos que saben a polvo y soledad, los vaqueros se reúnen al caer la noche, sus rostros iluminados por el resplandor de las fogatas, para contar una historia que hiela la sangre, la del Silbón, el alma condenada de un hijo parricida cuya maldición resuena en la sabana como un eco eterno. El aire de los llanos, seco y cargado de un aroma a hierba quemada, parece guardar su presencia, y los hombres, endurecidos por el sol y el trabajo, bajan la voz al mencionarlo, como si temieran juanarlo con sus palabras. Hace mucho tiempo, en una aldea al borde de la sabana, vivía un joven llamado Esteban, de rostro afilado y ojos oscuros que brillaban con un fuego caprichoso. Esteban era el hijo único de una familia de ganaderos, criado con la certeza de que el mundo debía doblegarse ante sus deseos. Sus manos, más acostumbradas a empuñar un látigo que a trabajar la tierra, eran rápidas para exigir, pero lentas para dar. Una tarde, bajo un cielo abrasado por un sol que parecía castigar la tierra, Esteban pidió a su padre, un hombre curtido, de manos callosas y corazón generoso, un caballo nuevo, el más veloz de la región. Su padre, agotado por meses de sequía, le explicó con voz cansada que no había dinero para tal lujo. La negativa, aunque justa, encendió en Esteban una ira que ardía como la hierba seca al primer chispazo. En un arranque de furia ciega, Esteban tomó un machete, su hoja brillando como un fragmento de sol roto, y atacó a su padre. La sangre tiñó la tierra, y el silencio que siguió fue más pesado que el calor del mediodía. Cuando Esteban comprendió el horror de su acto, el machete cayó de sus manos y el terror lo empujó a huir, sus botas levantando nubes de polvo mientras corría hacia la sabana. Pero el crimen no podía escapar al ojo del destino. Su abuelo, un anciano de rostro como cuero viejo y ojos que parecían ver más allá del mundo, descubrió el cuerpo y con un grito que resonó como un trueno, lo maldijo. Cargarás por siempre con los huesos de tu padre, vagarás sin descanso y tu silbido anunciará la muerte, recordando al mundo el peso de tu culpa. Desde entonces, los llaneros juran que el Silbón recorre los llanos, un espectro alto y famélico, con un sombrero de ala ancha que proyecta sombras como alas rotas. Sus ojos hundidos, dicen, son pozos vacíos que reflejan el vacío de su alma, y su boca, siempre abierta, emite un silbido que no es de este mundo. No es un sonido común. Comienza con las notas de una escala ascendente, do, re, mi, fa, sol, la, si, como un lamento que sube al cielo y luego desciende lentamente, desvaneciéndose en la nada como un suspiro roto. El Silbón lleva un saco de arpillera sobre la espalda, pesado con los huesos de su padre, que chocan entre sí con un crujido que parece susurrar su condena. Lo más aterrador, cuentan los vaqueros, es su engaño. Cuando su silbido suena cerca, está lejos, observándote desde las sombras de los pastizales. Pero cuando suena lejano, sus pasos están ya sobre ti, y su sombra fría te envuelve. Los que lo han visto, o creen haberlo visto, describen una figura que se mueve como si el viento mismo le diera forma. Su ropa raída ondea como hierba al viento, y el saco de huesos cruje con cada paso, un sonido que se mezcla con el silbido hasta helar la sangre. Los borrachos, los mujeriegos, los hombres que cargan culpas ocultas, son sus presas favoritas. Quienes caen bajo su sombra aparecen al amanecer, sin vida, sus cuerpos retorcidos y sus huesos triturados como si perros invisibles los hubieran devorado. Pero no es solo la muerte lo que trae el Silbón. Su silbido despierta los miedos y pecados que los hombres entierran en lo más profundo de sus corazones. Un vaquero,
con el rostro marcado por el sol, juró haber oído el silbido una noche mientras cabalgaba solo. Al escucharlo, sintió el peso de una mentira que había dicho años atrás, una traición que había roto a su familia, como si el Silbón hubiera abierto su alma con un cuchillo. El viaje del Silbón no conoce fin. Los llaneros cuentan que, en noches de tormenta, cuando el cielo se quiebra con relámpagos y el viento huele a tierra mojada y a furia, su silbido se mezcla con el rugido del trueno, como si la sabana misma llorara su condena. Algunos dicen que lo han visto en los cruces de caminos, donde los pastizales se abren como un mar partido, sentado sobre una roca, su saco a sus pies, silbando mientras mira al horizonte. Otros aseguran que aparece en los campamentos abandonados, donde las fogatas se han apagado. Su figura recortada contra la luna, como un recordatorio de que el pasado nunca se desvanece. En una aldea al borde de los llanos, una joven llamada Luz, con el cabello trenzado como cuerdas de cáñamo y una voz que calmaba hasta a los caballos más inquietos, decidió enfrentarse al mito. Había perdido a su hermano, un vaquero de risa fácil, encontrado muerto al amanecer con los huesos rotos. Luz, con el corazón roto, pero encendido por la justicia, juró encontrar al Silbón y romper su maldición. Armó un pequeño hatillo con pan de maíz, agua y un cuchillo de mango de hueso, y partió sola hacia la sabana, guiada por las historias de los ancianos. El viento, seco y cálido, le azotaba el rostro y el aroma de los pastizales le llenaba los pulmones, pero no había miedo en sus pasos. En la tercera noche, bajo un cielo donde la luna era apenas un hilo de plata, Luz escuchó el silbido. Comenzó suave, como un susurro subiendo por la escala. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Y luego descendiendo, lento y fúnebre. Su corazón latía con fuerza, pero no corrió. En un claro donde los pastizales se abrían como un ojo, lo vio. El Silbón, alto y huesudo, su sombrero proyectando una sombra que parecía viva. El saco de huesos crujía a su espalda y sus ojos, vacíos como cuevas, la miraron sin parpadear. «No te temo», dijo Luz, su voz firme aunque sus manos temblaban. «¿Por qué sigues castigando a los vivos?» El Silbón inclinó la cabeza y por un instante su silbido se detuvo. «No castigo», respondió, su voz como el crujir de ramas secas. «Recuerdo. Mi culpa me ata. Y mi silbido despierta la tuya». Luz, con lágrimas quemando sus ojos, dio un paso adelante. «Entonces déjame llevar tu carga», dijo. «Deja que tu silbido descanse». El Silbón la miró, y por un momento sus ojos vacíos parecieron llenarse de algo humano. Dolor, tal vez, o arrepentimiento, pero negó con la cabeza. «No puedes llevar lo que no es tuyo», dijo. Y con un silbido final se desvaneció en el viento, dejando tras de sí el eco de su escala y el aroma a polvo y culpa. Luz regresó a la aldea, transformada. No había vencido al Silbón, pero había aprendido su verdad. Su silbido no era solo un anuncio de muerte, sino un espejo de las culpas que los vivos cargan. Construyó un pequeño altar en el cruce de caminos, no para adorar al Silbón, sino para recordar a los que habían caído bajo su sombra. Los vaqueros, al pasar, dejaban ofrendas de tabaco y flores silvestres, y los ancianos contaban su historia junto a las fogatas, sus voces mezclándose con el viento. «No temas al silbido de la sabana», decían. «Teme a lo que llevas dentro, porque eso es lo que te encuentra». Y así, el Silbón sigue vagando los llanos infinitos, su saco de huesos crujiendo, su silbido subiendo y bajando como un lamento eterno. No es solo un fantasma que castiga, sino un recordatorio de lo que ocurre cuando el rencor y la ira vencen al amor.
Su condena es un eco de la condena interior que todos sentimos cuando dejamos que la rabia nos devore, un peso que ningún viento puede llevarse. Los llaneros, con los rostros endurecidos por el sol, siguen escuchando su silbido en las noches de tormenta y saben que, mientras haya culpas en el corazón, el silbón nunca descansará. El hombre del sombrero enorme. En los pueblos antiguos de Guatemala, donde las noches eran más oscuras que el silencio y las calles de tierra parecían susurrar secretos al paso del viento, las muchachas jóvenes eran advertidas con severidad. No salgas sola cuando la luna se alza, no por ladrones ni bestias salvajes, sino por un ser extraño y temido al que llamaban el sombrerón. Su nombre, pronunciado en susurros junto a fogatas que crepitaban bajo un cielo cuajado de estrellas, hacía que las madres apretaran las manos de sus hijas y los ancianos bajaran la mirada, como si temieran convocarlo con solo mencionarlo. El aire de aquellos pueblos, impregnado del aroma a maíz tostado y flores de cementerio, parecía guardar su presencia, un eco que se deslizaba entre las sombras. Decían que el sombrerón era un hombre pequeño, apenas de la altura de un niño, con un rostro afilado que nunca se veía del todo, como si la noche lo reclamara. Pero lo que lo hacía inconfundible era su sombrero, tan grande que su ala parecía engullir la luz de la luna, cubriendo su cuerpo como un manto de oscuridad. Vestía de negro, con botas que resonaban con espuelas de plata, que tintineaban como monedas caídas, y siempre iba acompañado de mulas de ojos rojos, brillantes como brasas, que caminaban sin dejar huella en el polvo. Sus pasos eran silenciosos, pero el aire a su alrededor vibraba con un zumbido bajo, como si la tierra misma reconociera su maldición. Lo más peligroso no era su figura, ni siquiera las mulas que lo seguían como sombras vivas. Era su guitarra, un instrumento de madera pulida que parecía respirar, sus cuerdas vibrando con una melodía que no pertenecía al mundo de los vivos. Quien escuchaba su música quedaba atrapado, como si las notas se enredaran en el alma. Las muchachas jóvenes, especialmente aquellas de cabello largo y ojos brillantes, eran su obsesión. Bajo el hechizo de su guitarra dejaban de comer, de dormir, de reír. Pasaban las noches en trance, sus cuerpos inmóviles pero sus corazones latiendo al ritmo de una canción que solo ellas podían oír. Una melodía que olía a noche y a promesas rotas. El sombrerón no buscaba matarlas, no como un lobo que despedaza a su presa. Su deseo era más cruel, consumirlas lentamente, beber su esencia hasta que se desvanecieran como sombras al amanecer, dejando tras de sí solo un eco de su risa perdida. Los ancianos, con voces quebradas por los años, contaban que su poder venía de la vanidad y el deseo, de aquellos corazones que anhelaban más de lo que el mundo podía dar. «Cuidado con lo que brilla en la oscuridad», advertían, mientras el viento traía el aroma a tierra húmeda y a miedo antiguo. Una vez, en un pueblo olvidado donde las casas de adobe se alzaban junto a un río que murmuraba como un lamento, el sombrerón puso sus ojos en Lucinda, una joven de 18 años, cuya risa era como el tañido de campanas y cuyas trenzas negras caían hasta su cintura, brillando como obsidiana bajo el sol. Lucinda era conocida por su belleza, pero también por su orgullo. Sus ojos, del color del café tostado, parecían desafiar al mundo, y su sonrisa atraía miradas como flores a las abejas. Una noche, cuando la luna colgaba baja como un farol roto, Lucinda despertó con un escalofrío. Bajo su ventana, en el callejón donde las sombras se retorcían como serpientes, escuchó el primer acorde de una guitarra. Las notas, suaves al principio, se enredaron en su cabello como hilos invisibles,
y su corazón comenzó a latir con un ardor que no podía explicar. Noche tras noche, el sombrerón regresaba. Sentado en una roca bajo la ventana de Lucinda, tocaba su guitarra, las cuerdas vibrando con una melodía que sabía a miel y a ceniza. Lucinda, atrapada en el hechizo, empezó a cambiar. Sus mejillas, antes rosadas, se volvieron pálidas como la luna. Sus ojos, antes llenos de vida, se nublaron como si miraran un mundo que nadie más podía ver. Dejó de comer el pan de maíz que su madre le preparaba. Dejó de cantar mientras trenzaba su cabello. Sus trenzas, que antes eran su orgullo, colgaban deshechas, como si la vida misma se escapara por ellas. Su familia, aterrada, veía cómo se desvanecía, su risa reemplazada por suspiros que parecían eco de la guitarra. Desesperados, llamaron a un sacerdote, un hombre de rostro arrugado y manos temblorosas que olían a incienso y a fe antigua. El sacerdote, tras escuchar los lamentos de la madre de Lucinda, cerró los ojos y habló con voz grave. El sombrerón se alimenta de la vanidad y el deseo. Su música encuentra eco en los corazones que buscan lo que no necesitan. Si queréis salvarla, cortad su cabello, el símbolo de su orgullo, y no la dejéis sola nunca más. Rezad, porque solo la humildad puede romper su hechizo. Con lágrimas que caían como lluvia, la madre de Lucinda tomó unas tijeras y, mientras la joven dormía en su trance, cortó sus trenzas, cada hebra cayendo al suelo, con un susurro que parecía un lamento. Toda la noche, la familia rezó, sus voces mezclándose con el viento que soplaba desde el río, un canto que olía a tierra y a esperanza. Al amanecer, cuando el sombrerón regresó, su guitarra sonó, pero las notas ya no encontraron eco en Lucinda. La joven, libre del peso de sus trenzas, despertó con un suspiro, como si hubiera emergido de un sueño profundo. El sombrerón, furioso, tocó con más fuerza, las cuerdas de su guitarra vibrando hasta que el aire parecía romperse. Pero, sin el orgullo de Lucinda para alimentarlo, su hechizo se deshizo. Con un grito que sonó como un trueno roto, montó sus mulas de ojos rojos y desapareció en la oscuridad, dejando tras de sí solo el eco de su música y el tintineo de sus espuelas. El pueblo nunca olvidó aquella noche. Las madres, al peinar a sus hijas, contaban la historia de Lucinda, no solo como una advertencia contra el duende de sombrero enorme, sino como una lección más profunda. El peligro de dejarse seducir por las apariencias, de entregar el alma a lo que brilla sin preguntarse qué oculta detrás. Las muchachas aprendieron a mirar más allá de las promesas vacías, a escuchar con el corazón y no con la vanidad. Y aunque el tiempo transformó el pueblo, las casas de adobe dieron paso a calles empedradas y las lámparas de aceite a luces titilantes, el mito del sombrerón siguió vivo. En las noches de luna, cuando el viento huele a flores silvestres y a recuerdos, algunos aseguran que aún se escucha el eco de una guitarra en los callejones oscuros. Los ancianos, sentados junto a fogatas que crepitan como susurros, dicen que el sombrerón sigue recorriendo los pueblos, buscando ventanas abiertas donde su música pueda sembrar su hechizo. Los jóvenes, con risas nerviosas, afirman haber visto una sombra pequeña bajo un sombrero imposible, acompañada por mulas que no tocan el suelo. Y las muchachas, al trenzar su cabello, sienten un escalofrío, como si las notas de una guitarra lejana aún buscaran enredarse en sus almas. La historia del sombrerón no es solo un cuento de miedo. Es un espejo que refleja las trampas del deseo, un recordatorio de que no toda melodía que encanta viene de la luz. Las madres, al contar su historia, enseñan a sus hijas a distinguir lo que nutre de lo que consume, a proteger su corazón de las promesas que brillan
pero no calientan. Y en las noches de Guatemala, cuando la luna ilumina los tejados y el viento lleva el aroma de la tierra viva, los soñadores cierran los ojos, sabiendo que la primera defensa contra los fantasmas de la vida es aprender a escuchar con el alma, no con la vanidad. La mujer de los llanos. En los llanos infinitos de Venezuela, donde el viento corta como un cuchillo afilado y las noches se extienden como un manto sin fin, los llaneros se reúnen al caer el sol, sus rostros iluminados por el resplandor de las fogatas, para contar entre susurros la historia de la Sayona, un espectro que acecha a los infieles y mujeriegos, castigándolos con una furia que huele a ceniza y remordimiento. El aire de la sabana, seco y cargado del aroma a hierba quemada y tierra caliente, parece vibrar con su presencia, como si la tierra misma guardara el eco de su llanto. Los hombres, endurecidos por el sol y las largas jornadas, bajan la voz al mencionarla, temiendo que el viento lleve su nombre hasta ella. Hace mucho tiempo, en una aldea al borde de los llanos vivía Casilda, una mujer cuya belleza era como el amanecer, cálida, deslumbrante, pero efímera. Su cabello, negro como la noche sin luna, caía en ondas que parecían danzar con el viento, y sus ojos, del color del café tostado, brillaban con una mezcla de ternura y orgullo. Casilda estaba casada con Tomás, un hombre trabajador de manos callosas y sonrisa franca, que arreaba ganado bajo el sol abrasador. Juntos tenían un hijo pequeño, Emiliano, un niño de risa fácil y mejillas quemadas por el sol, que correteaba entre los pastizales persiguiendo mariposas. Casilda era devota de su familia, su amor por ellos tan profundo como las raíces de los árboles que resistían la sequía. Pero la paz de su hogar era frágil, como un cristal expuesto al viento de la sabana. Los rumores, como serpientes venenosas, comenzaron a deslizarse por la aldea. Voces maliciosas susurraban que Tomás tenía una amante en un pueblo lejano, una mujer de ojos seductores que lo esperaba en las noches de mercado. Las palabras, aunque sin prueba, se clavaron en el corazón de Casilda como espinas. Cada noche, mientras el viento traía el aroma a tierra húmeda y el canto de los grillos, los celos la devoraban. Veía en cada mirada esquiva de Tomás una traición, en cada retraso una mentira. Su amor, que una vez había sido un refugio, se convirtió en una hoguera que ardía sin control. «¿Por qué no me miras como antes?», le preguntó una noche, su voz temblando como las hojas en una tormenta. Tomás, cansado y confundido, solo negó con la cabeza, pero sus palabras no alcanzaron a calmar la furia que crecía en ella. Una tarde, bajo un cielo teñido de rojo como sangre derramada, Casilda, cegada por los celos, perdió toda razón. Los rumores, alimentados por las habladurías de la aldea, la habían convencido de que Tomás la había traicionado. En un arranque de ira, tomó un cuchillo de cocina, su hoja brillando como un fragmento de luna rota, y, con manos temblorosas, mató a su esposo mientras dormía. Su hijo Emiliano, despertado por el ruido, corrió hacia ella, sus pequeños brazos abiertos en busca de consuelo. Pero Casilda, atrapada en su locura, lo vio como un eco de la traición que imaginaba. Con un grito que resonó como un trueno, lo alzó y lo llevó al río cercano, arrojándolo a las aguas oscuras que rugían como un animal hambriento. El instante en que el agua se tragó a Emiliano, la furia de Casilda se deshizo como ceniza al viento. Corrió tras él, sus pies hundiéndose en el fango, sus manos arañando la corriente que olía a musgo y a desesperación. «¡Mi niño!», gritó, pero el río, cruel e indiferente, no respondió. Fue entonces cuando la verdad la golpeó como un relámpago. No había amante, no había traición, las habladurías habían sido mentiras y su desconfianza las había convertido en veneno.
Casilda cayó de rodillas en la orilla, su llanto mezclándose con el murmullo del agua, su corazón roto en pedazos que ninguna corriente podía lavar. La culpa la consumió como un incendio lento. Vagó por la aldea, su vestido blanco hecho jirones, su cabello suelto como un sudario negro. Sus lamentos: «¡Mi esposo! ¡Mi hijo!», eran un canto fúnebre que helaba la sangre de los aldeanos. Las puertas se cerraban a su paso y los niños se escondían tras sus madres, temiendo que su dolor fuera contagioso. Una noche, bajo un cielo sin estrellas, Casilda colapsó en la ribera del río, su último aliento escapando como un suspiro que el viento llevó lejos. Pero su alma, atrapada por el peso de su crimen, no encontró descanso. Desde entonces, los llaneros aseguran que la Sayona vaga por los llanos, un espectro vestido de blanco, con un rostro tan bello como aterrador. Sus ojos brillan como brasas en la noche, y su cabello ondea como hierba al viento. Pero su belleza es una trampa. Cuando se acerca, sus dientes se convierten en colmillos afilados, y su rostro se retuerce en una mueca de furia animal. Los hombres infieles, los que rompen promesas de amor, son su presa. Primero los seduce con su apariencia, su voz suave, como el susurro de las hojas, invitándolos a seguirla a campo abierto bajo la luna. Allí, en la vastedad de la sabana, donde el viento huele a polvo y a soledad, revela su verdadera forma. Una bestia de garras y colmillos que devora a sus víctimas con un grito que parte el alma. Los pocos que sobreviven, temblando y con el cabello encanecido, juran que su rostro los perseguirá hasta el fin de sus días, un recordatorio de sus propios pecados. Pero no todos ven a la Sayona solo como un castigo. Los más sabios de los llanos, aquellos cuyos rostros están marcados por el sol y la experiencia, dicen que su historia es más que un cuento de terror. Es un espejo del poder destructivo, de la desconfianza y la ira. Una advertencia de lo que ocurre cuando los celos envenenan el corazón. La Sayona no solo castiga a los infieles, murmura un anciano junto al fogón, mientras el crepitar de las llamas se mezcla con el viento. Nos recuerda que la verdadera traición comienza dentro de nosotros, cuando dejamos que la sospecha crezca como maleza. Su llanto, un grito largo, mitad humano, mitad animal, atraviesa los campos como un eco que despierta las culpas ocultas de quienes lo escuchan, como si su dolor hablara directamente a las sombras que cada uno lleva en el alma. Una noche, un joven llanero llamado Mateo, conocido por su encanto y su facilidad para romper corazones, decidió desafiar la leyenda. Había oído las historias, pero las consideraba cuentos de viejos, excusas para asustar a los niños. Cabalgando solo bajo un cielo tormentoso, con el viento oliendo a lluvia y a tierra viva, escuchó un llanto lejano, seguido de una figura blanca que apareció entre los pastizales. Era la Sayona, su belleza iluminada por un relámpago, sus ojos brillando como fuego. «Ven conmigo», susurró, su voz suave como un arroyo. Mateo, embriagado por su apariencia, la siguió, su caballo relinchando nervioso. Pero en un claro, donde la luna se abrió paso entre las nubes, ella se transformó. Su rostro se volvió una máscara de colmillos y su grito hizo temblar la tierra. Mateo, con el corazón en la garganta, escapó por milagro, pero nunca volvió a ser el mismo. Al amanecer, los llaneros lo encontraron temblando, sus ojos vacíos, murmurando que había visto su propia alma reflejada en los colmillos de la Sayona. La aldea cambió con el tiempo. Los caminos de tierra se convirtieron en senderos empedrados y las fogatas dieron paso a lámparas de queroseno. Pero el llanto de la Sayona sigue vivo, resonando en las noches de viento, un grito que atraviesa los llanos como una advertencia.
Los llaneros, al arrear el ganado, evitan mirar demasiado tiempo a las sombras blancas que se mueven entre los pastizales. Los ancianos, junto al fogón, concluyen sus relatos con una verdad silenciosa. El amor no muere por la traición, sino por la sombra de la desconfianza que dejamos crecer. Y los jóvenes, aunque ríen para ocultar el miedo, saben que el verdadero peligro no es la sayona, sino el veneno de los celos que todos llevamos dentro. En las sabanas de Venezuela, cuando el viento sopla y la luna ilumina los campos, el llanto de la sayona sigue resonando. Un recordatorio de que quien se deja consumir por la desconfianza termina convirtiéndose en su propio castigo. Su historia enseña que la fidelidad comienza en la paz del corazón y que solo al desterrar las sombras de la duda podemos escapar de la hoguera que arde en el alma. El hilo de las estrellas. En las tierras altas de Andralis, donde las montañas se alzan como dedos que intentan tocar el cielo y el viento huele a pino y a sueños antiguos, los tejedores contaban una historia que se transmitía como un susurro sagrado, la del hilo de las estrellas, una hebra mítica tejida por los dioses para coser los destinos rotos. Andralis no era un reino común. Estaba atrapado en un crepúsculo perpetuo, donde el sol nunca terminaba de salir ni de ponerse, dejando el mundo en una penumbra dorada. Hace siglos, los habitantes, en su afán por controlar el destino, habían roto el gran telar, un artefacto celestial que equilibraba los hilos de la vida. Como castigo, los dioses oscurecieron el cielo, condenando a Andralis a un tiempo detenido, donde los sueños se desvanecían como hilos sueltos al viento. Las leyendas hablaban de un hilo de las estrellas, escondido en el pico del crepúsculo, capaz de reparar el telar y devolver el equilibrio al mundo. En una aldea al pie de las montañas vivía Liora, una joven tejedora con manos que parecían danzar sobre el telar y ojos del color del cielo al atardecer. Desde niña, Liora había aprendido a tejer con su abuela, cuyas manos arrugadas olían a lana y a historias. Cada puntada que daba llevaba un pedazo de su alma, y sus tapices, llenos de colores que parecían robados del crepúsculo, contaban cuentos de un Andralis lleno de luz. Pero Liora soñaba con más. Anhelaba coser los destinos rotos de su pueblo, devolverles los días y las noches que habían perdido. Si encuentro el hilo, le decía a su amigo de infancia Taren, mientras hilaban lana bajo un cielo que nunca cambiaba, podré tejer un futuro donde el tiempo fluya de nuevo. Taren, un pastor de voz suave y cabello desordenado como nubes de tormenta, fruncía el ceño. El destino no se teje con hilos, Liora. ¿Y si el precio es más de lo que puedes dar? Una noche, cuando el viento traía un aroma a resina y a promesas olvidadas, Liora se aventuró a una cueva al borde del bosque, un lugar que los aldeanos evitaban por temor a los espíritus del gran telar. El aire olía a piedra fría y a algo más antiguo, como el eco de un canto perdido. Allí, entre rocas cubiertas de musgo, encontró un carrete de madera tallada, pequeño pero pesado, envuelto en una hebra que brillaba como si hubiera atrapado una estrella. El hilo vibraba bajo sus dedos, emitiendo un zumbido suave que resonaba en su pecho. Grabados en el carrete, unos símbolos trazaban un camino hacia el pico del crepúsculo, un sendero traicionero que ascendía hasta donde las nubes se enredaban como lana. Al amanecer, Liora mostró el carrete a Taren, sus ojos brillando con una determinación que hacía temblar el aire. «Es nuestra oportunidad», dijo, su voz como un hilo tenso. Taren, con el rostro ensombrecido, apretó los labios. «Si vas, no irás sola», murmuró, aunque el miedo en sus ojos era más profundo que las montañas.
Partieron al alba, cuando la penumbra dorada bañaba las laderas y el viento olía a pino y a esperanza frágil. El camino los llevó por senderos estrechos, donde las rocas crujían como si hablaran, y el aire se volvía más frío, cargado de un murmullo que parecía venir de las estrellas mismas. Liora sentía el pulso de la montaña bajo sus botas, un latido lento que advertía de los peligros por venir. «Andralis nos observa», dijo, deteniéndose ante un barranco donde la niebla se arremolinaba como hilos sueltos. «Debemos ser valientes, como los tejedores que cosen sin ver el final». Taren, con su cayado apretado en las manos, asintió, pero su silencio era más pesado que la niebla. En el valle de los hilos rotos, donde las rocas estaban cubiertas de hebras plateadas que flotaban como fantasmas, encontraron a Selene, una anciana tejedora que vivía sola en una cabaña de piedra. Su cabello era blanco como la nieve, y sus ojos, del color de la obsidiana, parecían contener el peso del crepúsculo. «Buscáis el hilo de las estrellas», dijo, mientras sus dedos nudosos tejían un tapiz que olía a lana y a tiempo perdido. «¿Sabéis lo que pide?» Liora, con el carrete apretado contra su pecho, respondió: «El equilibrio siempre tiene un costo. Estoy lista para pagarlo». Selene sonrió, sus labios curvándose como una hebra doblada. «No es equilibrio lo que ofrece, niña, es verdad. Y la verdad corta más profundo que cualquier aguja». Selene se unió a ellos, guiándolos por senderos donde el viento cantaba melodías que hacían temblar el corazón. Contaba historias del gran telar, cómo sus hilos habían tejido los destinos de Andralis, cómo la codicia de los antiguos los había roto, dejando el mundo en un crepúsculo sin fin. «El hilo no es un regalo», advirtió, mientras el aire se volvía más frío, oliendo a metal y a estrellas lejanas. «Es un espejo que muestra lo que eres, no lo que deseas». Liora escuchaba, su corazón dividido entre la esperanza de un Andralis renacido y la duda que crecía como una sombra. En las noches, cuando se acurrucaba junto a Taren bajo mantas de lana, sentía el calor de su cuerpo y el ritmo de su respiración, como un eco del pulso de la montaña. «Si encontramos el hilo», le susurró una vez, su aliento cálido contra su mejilla, «te prometo un mundo donde el sol salga de nuevo». Taren, apretando su mano, murmuró: «Solo quiero que estés a salvo, Liora». El viaje los puso a prueba. En el paso de los ecos estelares, donde el viento llevaba voces de los antiguos tejedores, Liora oyó sus propios miedos. «No eres suficiente, romperás lo que amas, el crepúsculo te tragará». Las voces eran como agujas, pinchando su resolución. Taren, con sudor en la frente, confesó que escuchaba las voces de sus padres, perdidos en la penumbra, acusándolo de abandonarlos. Selene, con una calma que desafiaba el murmullo, les enseñó a cantar una melodía antigua, un canto que vibraba como el latido de las estrellas. «El canto es resistencia», dijo, y su voz resonó, haciendo callar los ecos. Liora, con lágrimas en los ojos, cantó hasta que su garganta dolía, y por primera vez sintió que las montañas la escuchaban, como si su voz pudiera coser los hilos rotos. Más adelante, en el claro de las hebras flotantes, donde hilos plateados danzaban en el aire como luciérnagas, enfrentaron una tormenta de viento que olía a ozono y a furia celestial. Las hebras se arremolinaban como agujas, cortando la piel con cada ráfaga. Liora, con el carrete vibrando contra su pecho, lideró el camino, esquivando los hilos que brillaban como estrellas caídas. Taren, detrás, gritó su nombre cuando un hilo le rozó el brazo, dejando un corte que sangró como savia roja. Selene, con una agilidad que desafiaba su edad, los guió hacia un refugio de roca, sus manos moviéndose como si tejieran el viento.
El destino prueba el corazón, dijo, mientras el rugido de la tormenta llenaba el aire. Liora, con el rostro cubierto de polvo y sangre, sintió una chispa de duda. ¿Y si el hilo era solo un sueño, otro engaño de los dioses? El pico del crepúsculo apareció al amanecer del 10º día, una cumbre donde las nubes se enredaban como lana y el aire olía a metal y a esperanza perdida. En el corazón de la cima encontraron el hilo de las estrellas, una hebra luminosa que flotaba en el aire, pulsando como un latido, su luz tan intensa que dolía mirarla. Pero no estaban solos. Una figura emergió de la niebla. Un ser de luz y sombra, con ojos que eran pozos de crepúsculo. «Soy el guardián del telar», dijo, su voz como el crujir de hilos al romperse. «Para tomar el hilo, debéis ofrecer lo que os define». Liora, con el carrete quemando contra su piel, dio un paso adelante. «Ofrezco mi deseo de reparar el destino», dijo, su voz firme, aunque su corazón temblaba como un hilo tenso. El guardián rió, un sonido que hizo temblar la cima. «Eso no basta. El hilo exige tu verdad más profunda». Taren, con el rostro pálido, gritó: «Liora, no». Pero Selene, con una calma que desafiaba la furia del viento, intervino. «Tomad mi vida», dijo, su voz resonando como un cántico antiguo. «He tejido los hilos de Andralis, he llevado su crepúsculo. Es suficiente». El guardián asintió, y Selene se desvaneció en un remolino de luz, dejando tras de sí un aroma a lana y un silencio que pesaba como el mundo. El giro llegó cuando Liora tocó el hilo. En lugar de poder, una oleada de visiones la envolvió. Su infancia con Taren, tejiendo sueños bajo la penumbra. Las noches, imaginando un Andralis lleno de luz. El amor que sentía por él, más fuerte que cualquier destino. El hilo susurró: «Elige. Tu amor por Taren o el equilibrio de Andralis». Liora, con lágrimas surcando su rostro, miró a Taren, que temblaba bajo la luz estelar. «No quiero un mundo sin ti», dijo, y con un canto que resonó como un amanecer, dejó que el hilo la envolviera. Pero en lugar de consumirla, el hilo se transformó, su luz extendiéndose por las montañas como un nuevo día. Andralis despertó. El crepúsculo dio paso a un amanecer, y el sol, tímido al principio, bañó el mundo en colores que habían sido olvidados. Pero no fue el hilo lo que trajo el cambio, sino la elección de Liora. Ella y Taren regresaron a la aldea, transformados. Construyeron un telar comunitario, no para controlar el destino, sino para tejer historias que recordaran que el amor es el hilo que sostiene el mundo. Los niños de Andralis, con ojos brillantes como estrellas, aprendieron que la verdadera libertad nace de elegir lo que importa, aunque el precio sea un sueño de grandeza. Y en las noches de Andralis, cuando el viento lleva el aroma de la tierra viva y las estrellas brillan como hilos sueltos, los soñadores cierran los ojos, imaginando a Liora, su figura recortada contra un cielo nuevo, su canto resonando como un faro. No hablan de su hazaña, pero la sienten. La verdadera libertad es tejer amor en un mundo de destinos rotos. Un hilo que nunca se deshace.